riu bam khwan e. Taw ngak dinglou bammei kanei hei. Taw ganv khou tha kaipui nunc tuang sarok khwan swna piu bam tuang the. Kaluailou dat ni e, mi hei Langzin phey suai hiu dingmei, mi phey suai hei rey nungc swna nunc, karuhmei phey suai swna piu bam khwan e, kummei ki. Ntaw ganv khou, meicpui nunc rui, sarok khwan swna piu bam tuang the. Kaneimei khou, phey ngau phey suai. Phey ngau phey suai. Phey ngau phey suai hei, rey nungc twna karuh phey suai the, khatni, kham than mi nimei nunc rui piu bam khwan e. Ntaw ganv khou ni aniu Ruangmei zat rui, now suan karuh khwan swna, piu bam gay tuang e. Mi hei, rey nungc, aniu puipei nunc kaguay rui. Kahiak hei, hangmei khat, rimmei khat hei kumna swlouna bam khwan e. Kumna ntaw ganv khou rui, bat thaymei nunc rui. Aniu sarok khwan swna bam khang. Mi phey suai hei, karuh chuyna karuhloumei e. Ntaw lianloumei hei, phey ngau phey suai. Kathumhmei khou, phey thau phey. Mi hei, rey nungc karui nganvmei nunc khangsiu kailiu tatna ban e, lau tatna ban e. khwan e. Ntau thu sarong kai guay khou karuh khwan swna piuna bam e. Asei dau rui na, bat thaymei nunc rui khatni lam hei machu gay gaymei pat pi zaeng rui, how gay how ta gaymei thiak khatni kasiamhlouna bam tuang e. Kumna kasum dinglouna bammei tw rui aniu poupei nunc dau rui na swloumei machu khatni kahiak nunc the. Sak luailou da ni he, mi hei Langmiu phey suai, Suaihiak phey suai twna ni sa e. Katang khou nai dana bam e, Riangrina phey suai. Riangrina phey suai. Mi phey suai hei twna alaumei phey zay thau reymei phey e twna sa bam khwan e. Phey suai zanc rui na Riangrina phey suai. Mi tei Riangrina phey suai twna kaw e. Tithay kaluailou ni e, alau. Twna alaumei phey zay thau reymei phey e twna sa bam khwan e. Katang khou Langzin Kaphuak Kaneimei. Langzin Kaphuak Kaneimei. Zeirui phey suai phuak neimei twna ni kaw e. Aniu pei, aniu pui nunc rui, mi hei pui liau nunc rui na suaina bammei phey suai e twna sa e. Mi tei Langzin Kaphuak Kaneimei. Next khou Nruna phey suai. Nruna phey suai. Teikum tina Nruna phey suai twna sa cho twmei thei, mi phey suai hei kahiak ntap mak e. Kalam thu, thowkumhmei lungcsi ryanra langna, langphaeng na sini, laathau khang maekmei nunc rui kasiamh pat tuang e twna sa bam khwan e. Kum twna kahiak hei ntap mak tuang e. Kumna kazanc hei Nruna phey suai twna kaw e. phey suai lang khou gaymei nai pi zaeng rui, mazu hei kumna kalai kalaina kasiamhlou tuang e. Kumna sai daw ni kumna piuna bam e, kumna ke kalam thayna, aniu hei kalam sum mapiu khou twmei tei traditional committee biat hang rui ni kumna tithaylouna lialou tuang e. Music. Phey suai tarikmei. Sing hang rui na phey suai tarikmei tu e, aniu zaeng khou rui na hiak kin na sutmei, hiak kin na sutmei. Sing zang hang rui na phey suai tarikmei twna sa e. Mi phey suai hei zaeng khou bammei nunc rui piu gaymei phey suai akhat sw e. Ntaw ganv kadat tumei guay rui piu bam gay tuang the. Ntumei nunc, mi bai, mi makmei, pui galau, pui ganthau kaguay rui na mi phey suai hei suai gayna suaina bammei, zay thau gay liangmei phey suai swna suai bammei phey suai e. Hiak kin na kanan zaengmei guay rui na sa e, khatni sing thangmei nunc rui zay rui phey zat, phey suai tarikmei twna sa e. Next khou, zay rui phey suai. Mi phey suai hei ni pui liau nunc rui suaimei phey suai e. Kumna kasung kha tat patna bammei phey suai hei aniu pei nunc, aniu pui nunc rey khou na rui na saloumei kahiak e. Sei dau kan hei how gay, how gaymei machu rui na mi tuang zay rui phey suai hei ni daklouna, bat thaymei nunc rui na machu kaza kaza hei daklouna piuna bam tuang e. Mi hiak hei aniu pei nunc dau rui na sinswna bammei hiak e. Next khou, ntu phey suai. Mi ntu phey suai hei, teikum tana ntu phey suai twna kau cho twmei thei, phey suai pumc khou tei ntu maengc swna kalun kapuiloumei zaeng rui ntu phey suai twna kau e. Mi hei asei dau bammei phey suai e. Next khou, Thianglan phey suai, kahiap daihmei. Thianglan phey suai. Mi hei, Thianglan phey suai the. Kasung khou tatna bammei hei, aniu pei nunc ruina phuakloumei hiak the. Reydauna ruina phuakloumei hiak e, katinmei ruina. Asei ta how gaymei khang swlou lana bammei e. Thianglan phey suai hei, twna mei phamei nunc rui suaimei phey suai e. Katam khou, ahiak na. Thianglan phey suai ahiak na. Ahiak na phey suai. Mi phey suai hei, twna alau na nunc phey suai the. Makasungmei hei, aniu reydau tuang king the. Lam kachu how gaymei rui, suai dau kachu kachu kapuilou dana ni suaina bam e. bammei phey kazat akhat the. Mi ta khou Laukum phey suai. Laukum phey suai. Mi hei, piau na sini zaylou makmei phey suai e. Kumna mi phey suai ti hei, Laukum phey suai twna aniu pei nunc rui piu bam khwan e. Mi tei, Laukum phey suai. Katang khou Tingkhiu phey suai. Mathangc khou Pheymiu Paengban phey. Mi hei Tingkhiu phey suai the. Asak makmei ta khara patmei phey suai e. Kalam tei salou puni. Fourth RNBA Women Conference khou Excellent Mother kadauhmei khou Mrs. Ramtianliu Pammeipui, Dailong Baptist Church member rui mi award hei phang tuang e. Kumtina mi award phang guangmei khang ta chakhwang swna kamei kandih panty patlouna ta kan sini, kata khatni mi award ta ningtow bam khang aram Dailong Baptist Church pui nunc rui mi phey suai hei kahiak sw pat tuang e. Phey suai tin khou loumei hiu tei suanloumei pikrim ta represent sw tuang e. Mi phey suai hei RBCC meipui nunc rui dakna suai bam nuh the. Katang khou Pheymiu Paengban phey khatni Pheynau Paengban phey. Pheynau phey, Pheynau phey hei tumei katian kami swmei ganv khou kaganv phey swna ni phung e. Khumngai daihmei ganv khou khatni now suan now samei ganv khou gaanvmei nunc karuh phey swna piu e. How ni how gay e. Pheymiu phey hei ni how gay bam sini alau ganv thau ganv guangmaimei ta howna kapumc langmiu mei louna dakna Pheynau phey phuaklouna piu bammei tuang e. Mi tang khou Raengmei phey suai. Mi phey suai hei twna Laengmaimei akhatni twna Phaupat Reymei nunc rui suaimei phey suai akhat the. Kumna kachungmei tei Reydau nang tuang kiak kalingmei the. Kumna tau ganv khou lang machu how gaymei kangranmei ruina daklou tana ni kumna piuna bammei tuang the. Raengmei phey suai. khou kammei nunc rui nsuaimei phey suai e. Kumlana, karapei nunc rui khamtang baanv phey hei ni baanv dana, mi phey suai kanei phey hei baanv kariuna, aniu pei nunc ruina baanv e, pitin tei tinlou lana, baanvna khatni suaina bammei phey suai kanei e. Mi hei nthukmei akhat e, kalam kiu thu, mi phey suai hei aniu alau kan thau ruina piuna bam bam e. Mi tei aniu pei nunc rui, karapei nunc rui khatni meicpui na puan kammei nunc ruina nsuaimei phey suai e. Baanvna bammei phey tw rui khamtang phey baanv. Katang khou puiliau phey. Aniu kai mak khe, luai zai puni the. Au gayna bam e. Puiliau phey. Mi phey hei puiliau nunc ruina baanvna bammei phey e. Puiliau phey tei kumna lianlouna bam e. Puiliau nunc kaguay ruina baanv bammei phey the. Katang khou alang puan. Kumna Rani phey suai twna ni kau e. Alang puan swna, Pikhim, Phangphey, Pungkam, hei guay piuna alang mei puan sw e. Kumna phey suai tei ni Rani phey suai twna ni kau e. Mathang khou, phey hak nga phey suai. Phey hak nga phey suai. Kumna mi hei ni kazanc akhat naina bam e. Guipuang Talang phey suai twna ni kumna kauna bam e. Phey hak nga phey suai twna ni sa e. Mi phey suai hei tumei nunc tuang phey suai kaza khat the. Kumna karuh puan swna ni piu bammei phey suai akhat the. Phey hak nga phey suai twna ndauh e.